Unnuk manna tamassami sammissavarput TV-kkut isiginnaagassiaq aappariippugut, KNR-ikkut aallartitussaq tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aappariippugut, taama qulequtaqarpoq KNR TV-kkut sapaatip akunnera tulliani isiginnaassiaq nangeqattaartoq aallartittussaq, taanna pillugu unnuk manna pulaartukkalu eqqartuissaagut, tassalu ilaqutariinnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen kiisalu Angaju Lennert Sandgreen, taanna aallakaatitassiami ilisaritsisartuussaaq, kiisalu psykologeq Inuk Borup Nielsen tamassa. Martha, illit naalakkersuisoqarfissinni una isiginnaassiami nangeqattaartussami siuttuugusi. Taannalu pingasunik immikkoortortaqarpoq. Naatsumik oqaluttuarilaarsinnaaviuk suut tassani aallakaatitassiami siunertarineqarnersut? Tassa persuttaaserneq akiorniarlugu iliuusitta ilagivaat. Uanilu inuusuttunut aappariilluarsinnaaneq, ila aappariinneq, aappariippugut, aappariinneq. Taakkununnga aallakaatitassiaavoq oqallissialluni, inuusuttut nammineq inuunerat aallaavigalugu taakkua taamatut sanaajuvoq, ukua inuusuttut peqatigalugit, peqatigilluinnarlugit taakkua sanaarivaat akisussaaffigalugu, uani qanilaassuseq oqaloqatiginnittarneq assigiinngitsullu taakkua sammineruniarlugit. Ataguli taanna taassuma aallakaatitassiap takoqqusaarutitaa isiginnaalaarallartigu. Neriuppunga qanillilluarnerujumaarpoq. Immitsinnut ammanerulissalluta. Ilikkagassaaq. Ilissinnut tunngassuteqarpoq. Asanninnermut tunngassuteqarpoq. Sapinnginneq. Inuttut qanoq misigisimanerlusi oqaluttuarsinnaanissinnut tunngassuteqarpoq. Siornitiunnissinnaanikuunngikkaluarpara taamatut peroriartorninni attortittarnikuunera. Maannakkut qungujulaarutigiinnarsinnaavara allanngortissinnaannginnakku taamatut peroriartorneq. Aappariippugut! Takoqqusaarpullu isiginnaassiap takoqqusaarutitaa. Inuk, illit akuersisimagutit taamatut katsorsaasutut atuunnissamut aammalu ataavartumik peqataasunik paasissutissanik kiisalu sungiusaatinik aappariinut ukununnga peqataasunut tunniussisarnissannik. Illit isuma malillugu peqataanissat pingaaruteqarsimava? Aperineqaqqaarama soorunalimi eqqarsaateqqaarsimavara ima sunaana peqataaffiginiariga. Taavalu siunertaa uanimma soorlu aappariinnerup iluani, soorlu aappariinnerliornerit, persuttaasarnerit assigiinngitsullu pinaveersaartinnissaa ila siunertaagami uani, taamaammat ima aap pingaartissimavara uani misigisimagama tunniussaqarsinnaallunga, aappariilluassagaanni suunukua aappariinnerup iluani pingaaruteqarsinnaasut. Uanilu assigiinngitsut aamma ila ilumoorsaaginnaavinnani kisianni quianarsinnaasuni, soorlu sungiusaatit assigiinngitsut ilaapput tassani kisianni isumaqarlutik tamarmik. Soorlu aappariittut kukkussutigisartakkagut inuunitsinni uani isiginnaagassiami ersersinneqarpat? Immaqa taama ititigisumi ersersinneqanngillat kisianni soorlu assersuutigineqarsinnaapput sungiusaatit ilaat, sorlertoruna tamarmik ima isumaqarami assersuutigalugu inussuliortoqarpoq sissami. Taava tassani soorlu aappariit sukkaniukkaluarpoq. Kisianni tassani qanoq ikioqatigiissinnaatiginera ila ersersinneqarpoq sungiusaataannaagaluartoq. Taava taanna inussuliorneq soorlu eqqarsaatigissaani ulluinnarni nuutsikkaanni. Taava ulluinnarni una arlaannik anguniagaqaraangatta aappariinnitta iluani qanoruna suleqatigiittartugut. Soorlu tassani ila ersersinneqarsinnaavoq taanna. Aamma allaasinnaavoq tatiginninneq, qanoruna aappatsinnut tatiginnitsigisugut ilaa. Tatiginninneq aappariinnerup iluani piunngippat taava ima ningarnerpassuit, sangiannerpassuit pisinnaasaramik. Taava uani pinnguaatitut atorneqaraluarluni kisianni sungiusaatit ilaa qanoq aappara tatigisinnaatigaa, pinnguaataannaagaluarpoq soorlu ajattarusaarneq. Qanoq tatiginnatsigaanga assersuut. Sutorpiaq atuuppit tassani isiginnaagassiami? Siullertut, qanoruna aappari tikeqqaarneranni oqaloqatigivakka, soorlu aamma suna takorloorpisiuk ilaa piareersalaarlugit, inuttut piareersalaarlugit taavalu uani imaattoq sungiusaatini assigiinngitsuni imaat malinnaavigalugit marserlugit ilaa qanoq suunuku qanoruku ingerlappat taavalu aamma pisariaqassappat saniatigut immikkut oqaloqateqarnissaminnik aamma tassani piareersimasuullunga. Angaju, illit isiginnaagassiami uani ilisarititsisartuuvutit. Isiginnaartussanullu pingaaruteqartorujussuarmik inissisimallutit. Qanoq ippa taamatut peqataanerit? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Isiginnaagassiami sanilliutissagaanni uanga kinaassusera tassani aappariippugut. Aallaamasorujussuuvunga, eqqumiilaartorujussuarmik kisianni aamma iluallannartorujussuarmik eqqartorneqartut ilaat sammineqartullu. Oqimaalaarlutillu immaqa itisulaaramik immaqa eqqarsartitsillutillu. Isiginnaartumik. Taamaammat uanga isiginnaagassiami tassani aallakaatitassiani nuannertorujussuuvoq kinaassusera, eqqumiilaartunik atialerlunga, immaqa qujanapajaartumik pissuseqarsinnaallunga aallaamasorujussuullunga pissusilersorpunga. Nuannertorujussuuvoq uangallu taamatut takullugu, peqataaninni pissarsiaqarnaqaaq uannut. Ullut ikittuinnaat ingerlaneranni suliaq una immiunneqaraluartoq. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Martha, una tikeriarmagu Angajup inuttatut atuuffia. Una soorlu aappariinni persuttaaneq, oqaaseq oqimaareerpoq nammineq. Taamatut qanoq ippa, sooruna taamaattumik quianartumik ilisarititsisartoqartoq? Tassani una aallakaatitassiami pingaartinneqarpoq ila inuusuttut nammineq, soorlu uanga oqaluinnarlunga imaaliusaasa, imaaliusaasa ila taanna, tassami iluaqutaanngilaq annertuumik. Kisianni inuusuttut nammineq inuunerat aallaavigalugu aammalu isumaat, soorlu qujasaarluni Angajup pisarpoq ila taava taakku aallaavigalugit qanoq arlaatigut inuusuttunut aamma tiguaasinnaaneq aamma soqutiginnilersitsisinnaaneq uunga aallakaatitassiami isiginnaarnissami taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Angaju, suliami uani qanoq ilillutit peqataalerpit? Tassa siullermik Pipaluk Kreutzmann Jørgensenimik attavigaanga. Piffissaq sioqqutilaangaatsiarlugu. Immaqa februarimi siullermik eqqaagunarpaa. Tassa ukioq kingulleq. Naa tassa isumassarsiaq eqqaallatsiarmagu tassanngaanniit sianeriasaarpoq pisinnaanersunga piffissaq aalajangersimasoq annertunngikkaluartoq. Taava suliffeqarnini attuumatillugu tassuuna ajornartorsiulaaraluarpunga qaammatit marluk suleqataasussaaleriarama piareersarnermi immiussinermilu. Taava qujanartumik iluatsimmat, tassani piviusunngorpoq uanga peqataanera. Uanga aamma soqutiginartissimagakku taamatut, qanoq oqartarpa, siullermik eqqaagaluarpaa Grønlands første reality-program. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq. Kisianni tassa taannartaa qulequttatut pilerigakku, TV aallakaatitassiami taamaattumik peqataanissara aappariit malinnaaffigalugit qanoq pisoqarnersoq. Immaqa inuttut aamma uanga nammineq pissarsiaqaatigisinnaagakku malinnaallunga sinaani isiginnaartuullunga. Una quianartutut inissisimanerit tassami karakterit. Qanoq ilillugu nassaariviuk, imaluunniit sungiusarsimaviuk? Tassa sungiusalaarpunga soorunami, siullermik tassami maleruagassaq una malitassarput manuskripti atuarpara. Taava tassa ukua producerit oqaluttuuppaannga kissaatertik allassimavaat qanoq ittuussanersoq karakteri. Unamminalaarsimavoq aallaqqaammut kisianni sukkasoorujussuarmik nanivara. Taamatut piumasaat malillugu pissusilersorniarsarisimavunga, qujanartumik amerlanertigut uannut ilisarnaataapajaareersumik pissusilersoreerama. Taava kisianni ilaatigut uannut eqqumiilaarsinnaasumik ila oqarfigineqaruma imaaliussaatit, immaqa eqqarsarsinnaavunga vakaagunaq. Kisianni tassa taamaaliorpunga. Kisianni naggataatigut fjernsynikkut takuakka soorunami tissinarluni uannut aamma eqqumiilaaraluarluni torrappoq. Inuk, taamatut ukua peqataasut aappariit pingasut siunnersortaaffigalugit arlaannik iluaqutigisinnaasaanik inerititaqartut takusaqarsinnaava taassuma kingorna? Imatut malinnaaffiginikuunngilakka aappariit qanimut, kisianni naapinnikuuakka kingorna oqaloqatigiillugillu taava tamavimmik nitaqaratik oqarnikuupput iluaqutigersuarlugu, aamma imminnut piffissaqarfigalutik soorlu ilai meeraqarput ila piffissaqarfigisinnaallutik aammalu qanillisaatigalugu soorlu arraa sunaaffa ungasilliimisimagaluarpugut kisianni qanillisaatigalugu aappariittut taamatut peqatigiinnertik. Aammalu immaqa takusinnaanngisatik takusinnaaleriasaarlugit. Qanormi inuusuttuartut taakkua ukua aallakaatitassiami saaffigineqarput? Tamakku isiginnaartussat arlaatigut iluaqutigisinnaassavaat? Neriuppunga, uku peqataasut aappariit pingasut imminni ila qanoruna. Inunnguit asanartorujussuupput, namminiussusertik atortorujussuullugu peqataagamik. Qanoq oqassuunga. Taannartaa soorlu ila inuusuttoqataasaq neriuppunga tarrarsorfigisinnaassagaat. Imatut paasillugu imminnut ilisarillutik, aammalu uku sungiusaatit assigiinngitsut suliarisaat pissarsiffigisinnaassagaat, ima oqaaserpassuit atorneqanngikkaluarput soorlu sungiusaatit ilaanni. Kisianni isiginnaarnikkut immaqa pissarsisinnaassasoq neriuppunga aappariit sinerissamiittut inuusuttunnguit. Immaqa misilikkutsigu taakku taamaaliorput. Qanormita uagutsinnut sunniuteqarpa soorlu. Neriuppunga tassuunatigut pissarsisoqarsinnaassasoq. Aap. Martha, naalakkersuisutut aperilaassavakka, uanga naalakkersuisuunngikkaluarpunga, illit naalakkersuisuugavit. Uku aallakaatitassiat pingasut, seriat malitseqartinneqassappat arlaatigut? Tassa una ukua persortaasarneq akiorniarlugu, suleriaaserput 2017 tungaanut ingerlavoq. Taamaattumik assigiinngitsunik iliuuseqallattaartuaannartussaavugut. Soorlu aamma sapaatip akunnera siuliani aamma ilisaritippagut atuagaaqqat sisamat sulisunut assigiinngitsunut nassiussorneqartut. Taava aamma aappariinni pillugu aamma atuarfimmi atuartunut inuusuttuaqqanut ilitsersuutaasinnaasut, eqqumaariffigisassat atuagaannguit aamma ilinniartitsisunut ajoqersuutit soorlu tamakkua aamma nikuagut, pigivagut aamma immikkut nittartagaqarpugut taakkununnga paasissutissanik qinersineq. Taava taamatut tassa ukiup ingerlanerani ineriartortitsigussaagut 17 tungaanut tassani immikkut ittumik tassami persortaasarneq annikilliniarlugu iliuuseqarniaratta. Ilassutissaqarputit. Naalakkersuisuunngikkaluarlunga. Kisianni Facebookikkut aamma una aappariippugut, Facebookikkut aamma malitseqartussaavoq, soorlu apeqqutit assigiinngitsut akineqarsinnaasut imminut misilittaanut ukununnga aallakaatitassianut imaattoq, imaluunniit immiussanut tapertaasussanik. Sooruna taama persuttaaneq atuaatigisimaqippat aappariinni sunaana ajornartorsiutigigipput? Imaal siulliusinnaagaluarputit. Imaalitsiaannaq immaqa akineqarsinnaanngilaq. Kisianni isumaqarpunga perorsagaanermiittorujussuusoq aamma suna sungiussimavarput peroriartornitsinni assersuutigiinnarlugu. Taavalu aamma soorlu imminut naammagisimaannginnerup aamma piliaanik amerlasoorpassuit soorlu taamatut inoqatiminnik ajortumeerinnillutik pilertarput imminut naammagisimaannginneq aammalu, qanoq oqassuunga. Oqaatsinik, soorlu oqaasinngortitsisinnaaneq sungiussimanngikkaanni. Taava soorunalimi qamani puullaaqineq pileraangat allatut aninneq ajuleraangamikku inuit ilaasa aqunneq ajulerlutik persuttaaneq atulersoortarpaat. Taavalu paquminartorujussuulluni eqqartornissaanni pituumi soorlu kanngugineqarluni. Taamaammat eqqartorneqarpiarneq ajorluni. Taamaammat qujanaqaaq makkua soorlu. Ila aappariinni pitsaasut sunaava aamma qanoruna susoqarpanuna uku saqqummiunnikuusassasi ima qanoruna. hjemmeside assigiinngitsut iserfigigaanni aamma ila misileraatit, testit, misilinneqarsinnaagami soorlu sungaanniuna aappariinnerliortuusimasugut imaluunniit persuttaaneq atuuppat aappariinnerup iluani. Ilaasa immaqa eqqarsaatigineq ajorpaat annerusumik. Taamaammat soorlu ammasumik pileraanni neriuppunga iluaqutaassasoq aamma taanna. Angaju illit iluaqutigaajuk inuttut arlaatigut pissarsiaqarpat taamatut uani ilisaritsisartut immiussaqataani? Ilaana pissarsiaqartorujussuuvunga, tassami imminut nalunngikkaluarlunga aamma imminut killilersinnaaneq aamma tassani ersarissigami. Taava malinnaaninni isiginnaarlunga eqqarsaatissiisorujussuuvoq. Ulluinnarni immaqa takuneq ajaluarlugit kisianni immaqa avatangiisinni takusartakkakka, tusartakkakkalu eqqarsaatigisorujussuuakka. Aamma persuttaaneq kusanannginnami. Tassa eqqarsaatigisorujussuuakka tassani inuttut eqqarsaamertorujussuuvunga aamma pissarsiaqarnerlunga, pissarsiaqannginnerlunga. Soorunami pissarsiaqartorujussuuvunga. Aamma uku aallakaatitassat piareermata isiginnaallatsiaratsigit, ilimagilluinnaqqissaarpara aamma sinerissami isiginnaartussat pissarsiaqaatigissagaat. Martha, illit aamma oqaatigiuk GL immaqa eqqaalaarsinnaavat tassani iluatsillugu. Tassani, tassa inuk aamma oqaatigisaatut, tassani nittartakkami oqaatigiuk GL-imi paasissutissat assigiinngitsorpassuit tassaniipput aamma apersuineq arlaannik oqallikkusukkaanni aamma oqallittooqarsinnaavoq. Taavalu aamma aappariinnerup iluani arlaannik nalunngissuteqaraanni aamma isiginnaagassiatut ittumik ilaa rollespillerluni aamma tassani aamma ajoqersuut ilaa ilitsersuinertaqarlutillu oqaloqatigeeriaatsimut assigiinngitsunik misileraasoqarsinnaavoq. Taamaalilluni immaqa aamma aappariinnermi qanoq paqumerisat taamaalillugit eqqartorlugit aallartinneqarsinnaallutik. Ataasinngorpat tassa aallakaatinneqaqqassaaq una aappariitta. Suut naatsorsuutigaasiit takusinneqareerpat? Neriuutigaarput soorunami immaqa qanilaassuseq, ilaa qanilaassuseq aappariinnermi annertunerusumik imminullu tatigaluni pigigaanni. Taava persuttaasarnissat assigiinngitsullu immaqa ungasinnerulersinnaasut soorunami. Tassami persuttaasarneq akuerinngilarput, taamaattumik assigiinngitsutigut iliuuseqarpugut. Qanoq annikillisarniarlugu annertuallaaqimmat nunatsinni persuttaasarneq. Qujanarsuaq takkukkassi maanga periarfissaqalaarlusilu, tassalu Inuk Borup Nielsen, Angaju Lennert Sandgreen kiisalu Martha Lund Olsen, qujanarsuaq. Maannalu peqataasussat qinerneqarsimasut aamma takulaassavagut. Mina Marie Petersen aammalu angutaataa Storm Motzfeldt tamassa. Ilissi aappariittutut aappariit marluk allat ilagalugit isiginnaagassiamut nangeqattaartumik peqataanikuuvusi ataasinngorpat aallartittussamut. Qanoq ippa TV-kkoortussanngorluni, Storm? Nuannerpoq assut. Pissanganarpoq aamma, misigisimanarpoq takutitsisinnaalluni inuiaqatitsinnut allanut qanoq uagut aappariittut ingerlanitsinni. Aamma pissanganartorujussuuvoq soorunami apeqquteqartoqanngitsuussannginnami taavalu qanoq ingerlariaqqissimanerput aamma oqaluttuarisinnaallutigu. Taavalu aamma nammineerluta takuarput inuttut sumut killiffigisimasatsinninngaanniit ullumikkut sumut killinnerluta. Assut ersarippoq pissanganaqaluni nuannerunaqaaq aallakaatilerpata. Qanoq ilillusi akuersisimavisi inuunersi nammineq assut qanimut iserfigineqartussaasoq? Soorlu privatliversi taama assut ammarlugu tamarmik takusinnaasaannut. Uanga immaqa imatorsuaq privatliveqanngilaq. Imatut uagutsinnut isersimagaangatta anigaangatta taannaaginnartarpoq. Imatut kiinnarpalerneq ajorpugut. Kisianni qanoq ippa soorlu ulluinnarni soorlu ullaaq iteraangassi ila aamma arlaannik. Nå. Specialimik. Ajunngilaq. Arlaannik ittoornartoqanngilaq, arlaannik kanngusuutissaqanngilaq. Aha. Stormi illimmi qanoq? Nuannarivara assut, tassami taamatut saqqummiulluni. Ittoorianngilanga aamma pileritsaannarpunga taamatut malinnaaffigineqarnissannut, paasillugu malinnaaffigineqalerluta. Nuannerunartillugulu ila imminut takussallunga nuannarilernikuunermi. Taava taamatut pisoqalernerani tassami akuersaarpara ingerlaannaq taavalu ingerlaannaq malinnaalerlunga susoqalersoq soorlu taamatut. Nuanneruna taava inooriaaserput allanngortinngivillugu ingerlatiinnarparput. Nuannerpoq. Aallakaatitassiuut siunertaraat aappariit akornanni ajornartorsiutit ingalassagaat. Ajornartorsiutitit ingalassagaat. Ilissi suut ajornartorsiutit pinaveersaarpisigit? Pinaveersaagaqanngilagut imaattut tassami. Takutissinnaassatsitut ulluinnarni aamma inooriaaserput atuinnarlugu ingerlavugut tassani Filmiliaritsinnitsinni. Kisianni aamma taassuma aappariippugut ingerlanerani marluulluta ilikkagaqartorujussuuvugut, inuttut immitsinnut killiffigisarput takusorujussuullutigu. Taassuma ingerlanerani paasivarput avissaariartuleraluarsimalluta immitsinnut. Taava taassuma kingorna aamma nassaareqqippugut tassami. Ilikkagaqarfigeqaarput amigaatigisimasagut immitsinnut sammilaarnissaq, imminut qivialaarnissaq. Taavalu aqqusaarnikuunngisaannakkagut, tassani programmimi aqqusaaratsigit. Nå, sunaaffa aamma taamaattoqarpoq. Taava iluaqutigalugu ingerlaqqippugut tassuuna. Aamma inuttut immitsinnut ammarfiginerput annertoorujussuuvoq. Ammasorujussuuvugut immitsinnut isertarfiginngilagut. Sunaaffa inuuneq taamaassinnaavoq taamaalluni. Ja. Ja. Silattuaqinarpa taamatut peqataalluni? Assut. Sunartaa? Ammaffigeqatigiinneq, ataqatigiinneq, tatigeqatigiinneq. Ilikkagaqarnartorujussuuvoq. Sunartaa sakkortunerpaasimava peqataallutit? Peqataanissinni. Immaqa nuunuuterput ullut sisamarsuit qimallugu. Taanna eqqaassanngikkaanni. Aappi. Nå. Immaqa Stormi immaqa kisinnaaruttora. Peqataanitsinni immaqa pikkunarnerpaasumik suleqatigiinnissatsinnut immitsinnut nassaariniarneq. Taakkua aalajangiussaat naammassiniarniarlutigit. Qassinik takuarput, tassuunartaatigut immitsinnut suleqatigiissinnaasimanngikkaluarnerput. Taava suleqatigiilluta aaqqinniartussaallutigu. Taava taakkortai amerlanertigut pikkunartarput taakku tamarmik. Isaasalerlugu suliakkiissutigineqartut tamarmik pikkunartumik imaattorput. Misigisaqarfigaagut. Oqitsuinnaanngilaq aappariittut suleqatigiinniarneq taamatut pinngortitamiilluni. Immiussinerup nalaani pisassaqartarsimavusi aappariit allat peqatigalugit. Isiginnaarneqartussaallusilu nangeqattaartut aallartippata. Suna inuttut imminut qaangiinerusimappa immiussinissini nalaani? Immaqa kunissuunnersuut nalaani. Atissap tungitsinni tamatsinni peqataasuni immaqa taanna annerusumik paquminartutut inissisimavoq. Tamattami isiginnaaratsigu aamma. Illaqaagut kisianni. Illarlutalu naa. Sunaana taanna kunissuuneq? Tassami unammisitsimmata programmimik atatillugu tassani sivisunerpaamik kunissuussinnaasut. Taakku tassa taanna misigisimanarpoq taanna qaangiinerpaasoq uagutsinni. Kisianni aliikkutaaginnarpoq uagutsinnut. Nuanneqaaq aamma takullugu qanoq, tassami soorlu uagut aappariittut immitsinnut sammigaangat maannga immitsinnut isigineq ajornartinni nammineq takullugu tassani taamaasilluni paquminalaaraluarluni kisianni, uummatikkassooruluttoornaqaaq. Takuarput, qanoq isikkoqartarnersugut. Mina Maria Petersen aammalu Storm Motzfeldt, qujanaq peqataasinnaagassi. Aappariinnissassinnullu ajunnginnerpaamik kissaallusi. Qujanaq. Tamassa maanga asanningaarluni killeqarpoq, tamassi asannilluarisi. Takuss.